Nitwa Soraya Hakuziyaremye nkaba ndi Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda w'u Rwanda. Ntasanzwe ni intoranwa mu nzobere zicunga imari n'ibigo ubunararibonye bwe bwagize ijambo ridasanzwe mu guhangana n'ibibazo byugarije ubukungu bw'u Rwanda mu gihe cy'icuraburindi rya COVID-19. Ntangira gukorera banki y'Abahorandi iri mu bihugu byinshi ku isi yitwa ING, ngira n'amahirwe yo kugera ku rwego rwa Vice President muri department nakoragamo. Ni umuhanga koko. Yari hagaruka ku bigo karundura yakozemo n'amashuri yaminuje, abameze nkanjye baracanganyukirwa. Uburyo yitangiye imirimo ikomeye yahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ubyango byemereye mugira icyitegererezo ku bari n'abategarugori utanagiranye na babandi barangamirwa ku mbuga nkoranyambaga babaye inzozi za benshi kubera amakanzu ya za miliyoni bambara n'ubuzima buhenze babamo, nyamara ibyo bakora naho babikorera nta gisubizo babibonera. It's really been a very long but great day, and I was going to say that probably do we need all the speeches, but I think after kuva ku kuba umugore wa mbere wayoboye banki nkuru y'igihugu kugera ku kuba umugore wa mbere wayoboye Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda kandi mu bihe bidasanzwe bya corona, byose bishimangira ubuhangange bwe ku kijyanye no kuyobora ibigo bifitanye isano n'ifaranga. Ni inararibonye mu mirimo ya leta y'u Rwanda kuko nk'ubwo yigeze kuba umujyanama wa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane muri iyi minisiteri icyo gihe yayoborwaga na Madame Louise Mushikiwabo. Vuba aha benshi mwarabyumvise ubwo Perezida Paul Kagame yongeraga kumugirira icyizere igihe yashyiragaho abayobozi bashya ba banki nkuru y'u Rwanda, aho Soraya Hakuziyaremye yagizwe guverineri wayo naho Dr Justin Nsengiyumva hakagirwa guverineri wungirije. Ni impinduka Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakoze kuwa kabiri w'itariki ya 25 Gashyantare 2025 hashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo y'112. Izi mpinduka zabaye nyuma yaho John Rwangombwa wayoboraga iyi banki yarasoje manda ebyiri ziteganywa n'itegeko. Soraya Hakuziyaremye yahise aba umugore wa mbere mu mateka uyoboye banki nkuru y'igihugu. Hazahora yibukwa mu mateka ko ari we mugore wa mbere mu Rwanda washyizeho agahego ko kuyobora banki nkuru y'igihugu y'u Rwanda BNR, ibintu bishimangira ndetse bizahora binashimangira ubuhangange bwe mu bijyanye n'ubukungu. Soraya Hakuziyaremye yari asanzwe ari guverineri wungirije muri banki nkuru y'igihugu, umwanya yagiyeho muri 2021 asimbuye Dr Nsanzabaganwa Monique wari uherutse gutorerwa kuba umuyobozi wungirije muri Komisiyo y'Umuryango wa Afurika yunze Ubumwe. Soraya Hakuziyaremye yinjiye muri guverinoma mu mpinduka zakozwe kwa 18 Ukwakira 2018 ha Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda. Ariko se mu by'ukuri uyu mugore ni muntu ki? Afite ubushobozi bungana iki ku buryo agirirwa icyizere kingana gitya n'umukuru w'igihugu akamuha kuyobora banki nkuru y'igihugu ifatwa nk'umutima w'ubukungu bw'igihugu aho ariho hose mwese? Ubundi se amateka ye kuva avutse kugeza uyu munsi nayahe? Yavukiye he? Ni mwende nde? Yakuze ate? Yiza ngahe? Kandi yakuze iyihe mirimo? Afite ubunararibonye bungana iki bwatuma ahabwa uyu mwanya? Mu by'ukuri Soraya Hakuziyaremye ni muntu ki? Nyemerera tumuganire. Gusa mbere yuko nkomeza reba aho hasi ukanda handitse subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyegeranyo byiza ntabema kugutegurira buri munsi. Njye nitwa Eric Rukundo, Sage Direct. Si byose amateka, politike, ikoranabuhanga, ubuzima n'izindi ngingo nyinshi nza tuganira kuri channel. Ariko ubwo nagwaye ikaze. Hakuziyaremye Soraya yavukiye Brussels, ariko nyuma ubwo yari amaze kugira imyaka 3 ababyeyi be basubiye mu Rwanda aho yakuriye ahiga amashuri abanza n'ayisumbuye. Amashuri abanza yize kuri APR Rugunga, ari naho avuga ko yigiye Ikinyarwanda, nyuma za kuhava akomereza muri Ecole Belge de Kigali aho yigaga imibare n'ubugenge. Yize muri kaminuza zirimo Université Libre de Bruxelles aho yize ubucuruzi yibanda cyane ku bijyanye n'imari, aha kuri impamyabumenyi ya ingénierie commerciale. Yaje gukomeza kwiga gucunga ibigo mpuzamahanga muri kaminuza ya Thunderbird School of Global Management yo muri Amerika. Yakoze muri banki zikomeye ku rwego rw'isi zirimo BNP Paribas y'i Paris, anaba umuyobozi muri Fortis Bank i Bruxelles. Soraya Hakuziyaremye yanditse amateka yo kuba ari we mugore wa mbere uyoboye BNR. Muri 2012 nibwo yatashye mu Rwanda agirwa umujyanama mukuru wa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Icyo gihe Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yayoborwaga na Louise Mushikiwabo. Muri 2014 yashinze ikigo gishinzwe gutanga inama mu bijyanye n'imari, ariko muri 2016 aza gusubira mu gukora mu mabanki
aza no kuba visi perezida w'ikigo gishinzwe gukurikirana imikorere y'ibigo by'imari muri ING Bank i Londres mu Bwongereza. Reka tuvuge gato kuri John Rwangombwa wasimbuwe na Soraya Hakuziyaremye. Kuva muri Gashyantare 2013 ubwo Rwangombwa yagirwaga guverineri wa banki nkuru y'igihugu BNR, ubukungu bw'u Rwanda bwagiye butera imbere ku muvuduko mwiza, aho nibura buri mwaka buzamuka ku kigero kiri hejuru ya 7%. Muri iki gihe cye nk'umuyobozi wa BNR himakajwe ikoranabuhanga mu bijyanye na serivisi z'imari. Urugero ni imibare ya BNR igaragaza ko mu mwaka w'ingengo y'imari ya 2021-2022 amafaranga yahererekanyijwe binyuze kuri telefone mobile banking yiyongere ku kigero cya 58% ugereranyije n'umwaka wabanje, akava kuri miliyari 4.707 by'amafaranga y'u Rwanda akagera kuri miliyari 6.616 by'amafaranga y'u Rwanda. John Rwangombwa ni umucungamari, umunyapolitiki n'impuguke mu mabanki, akaba yarabaye guverineri wa banki nkuru y'u Rwanda n'umugenzuzi w'amabanki mu Rwanda. John Rwangombwa yakoze mu nzego zitandukanye z'ubukungu bw'u Rwanda zirimo n'ikigo cy'imisoro n'amahoro. Yinjiye muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi muri 2002, muri 2005 agirwa umunyamabanga uhoraho ndetse aza no kuyiyobora guhera muri 2009. Muri icyo gihe nibwo hari gushyirwa mu bikorwa gahunda ya mbere y'imbaturabukungu EDPRS1 yari igamije kugabanya ubukene, yasize ubukene mu Rwanda bugabanyutseho 12% guhera muri 2006 kugeza muri 2011. John Rwangombwa ni umucungamari ukomeye. Mu mwaka wa 2015 ubwo yari amaze imyaka 2 ayoboye BNR, yahawe igihembo cya guverineri wa banki nkuru w'umwaka muri Afurika yose yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. John Rwangombwa yashyizwe ku mwanya wa 4 muri ba guverineri ba banki nkuru 10 beza muri Afurika muri 2022, aho yahawe inota rya B+ n'ikinyamakuru cyitwa Global Finance gikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umwaka wari wabanje Rwangombwa yatowe nka guverineri w'umwaka mu bihembo byatangiwe mu nama yiga ku iterambere ry'ibigo by'imari ku mugabane wa Afurika izwi nka Africa Financial Industry Summit FIS. Igihembo Rwangombwa yahawe kizwi nka FIS Central Bank Governor cyari gitanzwe ku nshuro ya mbere muri iyo nama, kikaba gihabwa umuyobozi wa banki nkuru wagaragaje imikorere myiza iteza imbere urwego rw'imari. John Rwangombwa afite impamyabumenyi mu bucuruzi, imiyoborere y'ubushakashatsi n'ibindi bifite aho bihuriye n'ubukungu. Yakuye muri kaminuza zitandukanye kuva muri Makerere University kugera mu Buholandi muri Maastricht School of Management. Ku rundi ruhande Dr. Justin Nsengiyumva wagizwe guverineri wungirije wa banki nkuru y'u Rwanda, we yabaye umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Uburezi kugeza muri 2008. Mbere yaho yari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, imirimo yakoze neza. Afite impamyabumenyi y'ikirenga yakuye muri kaminuza ya Leicester mu Bwongereza, ibintu bimugira inzobere mu bijyanye n'ubukungu no gucunga imari. Ngayo nguko ngibyo bya Madame Soraya Hakuziyaremye, guverineri wa banki nkuru y'igihugu BNR, wumwungirije ndetse nawe yasimbuye kuri iyi mirimo. Wanyuzwe? Niba ari yego kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi ntahema kugutegurira. Njuboye nitwa Eric Rukundo, Sage Direct. Si byose amateka, politike, ikoranabuhanga, ubuzima n'izindi ngingo nyinshi nza tuganira kuri iyi channel. Naho butaha.